Туған күнің құтты болсын, ömürің uzun болсын. Жарығым шола күнімсің, жүрегім толған сүйімсің. Құлпырып өскен бағымда, папестеп баққан гүлімсің. Дарағы болсын өмір күн, жаңы бір тұтпашқан бүрімсің. Көріп беріп жашау таңыма, қуанам қызым барыңа. Еркелеп өскен назгем, сырдашым сенсің дайыма. Түбөлік сені құрғоған, жүрегім болым жанымда деп, алысты масқа шарындан атаң атына келдік, беректен қаруал. Деген сөздөрүңө жалгызым чыккан сайын кылыктарың өзүңдөн артык көрөм, жакшы көрөм. Дагы алысты маска шарында балаңыз куру колбой, аз да болсо өзүнүн делеги бар, кереги кабыл. Kengdin gözündösün, altın kızım жүрөгүмдүн төрүндөсүн. Бакытыма себеп болуп,
hoş gelsinler. Birinciden sizlerge uzun ömür, çın densoğluk bağlayman. Şunçalık meni şu Nurperi kızımdın tuğlan gününü urmatla sıylap algayına gelgenler üçün çoğun rahmat. Uşu mamalaklarda uyuşturup bergen alıskı migrant olup işlep жүрген oğlum Rabilbek, kızım Ülkayır, Bişkek'te yaşap işlep жүрген oğlum Siymikbek, Şakrizada, Gülizadaların altından dağın tereң rahatsızlık bildireriz da sizlerge. Uşul altı balamdan altın başları aman olsun, ömürleri uzun olsun, gelecekte eldin keregine jaragan жақсы insanlardan olsun. Ay barıp aman kaysınlar, sak barıp salamat kaysınlar. Tuttu yüzü amana sen kesinler. Uşunday toy tamaşalarını kögün körüp жүрerler. Uşul Nurperi kızımdın ömürü uzun olsun, rizqi olsun. Densoğluğu taza bolup, ata-enesiге mehrimdүү, kүйүмдүү, жақсы, акыл эстүү, ыймандуу кыздардан болуп чоңойсун. Окуштарына дайыма албан ийгиликтерди каалайбыз. Келечекте сүйгөн кесиптердин ээси болсун. Кыргыз элине кызмат кылган жақсы инсандардан болсун. Эки дүйнөнүн бактысын, эки дүйнөнүн жакшылыгын ушул кызма дайыма Аллах Тааладан сурап кетемин. Аллах ата кылган болсун. Sizlerge da çoğun rahmat, übülöңөргө tereң ыраазычылык, übülöңөр менен дайыма бактылуу болгула. Ушинтип элдин кызматында ушундай кыздарды сүйүнүчүнө эң шерик болуп, шуларды сүйүндүрүп жүрө бергиле. Хуш келиңиздер дагы бир жолу. Meni singlim Nurperi, senin bugünkü tuğan günün menen çın жүрөгүмдөн куттуктайман. Үй-бүлөңдүн атынан, эжелериңдин атынан, сага калуун жашоодогу эң жакшы нерселерди каалайман. Окууду бүтүп, чоң окуу жайларга тапшыр, акылдуу, илимдүү, билимдүү, акыл эстүү, жакшынакай кыз болуп, аял болуп, келечекте ажы эне болуп жүргөн. Жакшы жерлерге түшүп, эсен аман бактылуу болуп, апам менен апамдын бактына сүйүктүү кызы болуп, ушулардын кызматын көрүп, жакшынакай кыз болуп жүргөн. Дагы бир жолу туулган күнү менен куттуктайбыз. Ошол менен бирге дагы бир жолу ошол 12 неберем бар. Ошол эң чоң неберемдин экинчиси да. Bunun hikayesi Erbolot'undagı ömür uzun olsun, kelinin Жазbolot'undagı ömür uzun olsun, sularga baktılı ata bol bir şey etkin suların jakşılığını görüp, daima tınçlık amançılıkta жүрелер, dünyada tınçlık olsun. Nurperi kızım, senin bugünkü tuğan gününden kutluktayım. Mağa uşunday eне statusunu bергениңден куттуктайм. Сага кааларым чын денсоолук, uzun ömür. Окууларыңа ийгилик каалайм. Менин жан до'stum, мага күйөөрүм, сүйөөрүм, сөйгөнүм. Мен өзү жалгыз кызмын. Мени ушу жалгызсыратпаган мээримдүү кызым бар экенине мен кубанычтамын. Мен бүгүн кичине педагогтеримди шақырып коюм.